For di kurason, Ellen G. White. Vigilá i resa. Fin di tur kos ta serka. P'esei, sea ku sano huisio i sobrio ku e propósito di por hasi orashon. Un Pedro kuater, versíkulo shete. Nos Redentor a komprondé e nesesidatnan di humanidat perfektamente. Esun ku a bai di akuerdo pa tuma riba dje e naturalesa humano tabata konosí ku nos debilidat. Kristu a biba komo nos ehèmpel. El a wòrdu tentá den tur punto manera ku nos ta wòrdu tentá, pa e por sa kon pa yuda tur ku lo wòrdu tentá. Kristu a tuma riba dje nos enfermedatnan, i den e debilidat humano e mester a buska fortalesa for di su Tata. Hopi bes tabata hañ'é den orashon sinsero den hòfi, kantu di e lago i den serunan. El a manda nos pa vigilá i resa. Ta e negligensia di vigilansia i buskeda íntimo di kurason ku ta guia na outosufisiensia i orguyo spiritual. Sin un sentido profundo di nos nesesidat pa yudansa for di Dios, lo tin masha poko orashon sinsero i di kurason pa yudansa divino. Vigilansia sin stòp ta un yudansa grandi pa orashon. Esun ku su mente ta gusta biba riba Dios tin un defensa fuerte. Un hende asina lo persibí lié e peligernan ku ta menasá e bida spiritual, i un sentido di peliger lo guia e persona ei pa yama riba Dios pa yudansa i protekshon. Lo tin momentunan ora ku e bida kristian ta parse di ta invadí dor di peligernan, i deber ta parse di ta duru pa realisá. Pero e nubianan ku ta reuní riba nos kaminda i e peligernan ku ta rondoná nos lo no disparsé nunka dilanti di un spiritu ku ta basilá, ku ta duda i ku ta sin orashon. Na momentunan asina, inkredulidat ta bisa. Nunka nos lo por superá e opstrukshonnan aki. Laga nos warda te ora ku nos por mira nos kaminda klaramente. Pero fe ta urgi un avansa ku kurashi, sperando tur kos, kerendo tur kos. E orashon por bien wòrdu ofresé tur dia dor di esnan ku tin e temor di Dios nan dilanti, pa e preservá nan kurasonnan for di e deseonan malu i fortalesé nan almanan pa resistí tentashon. E Palabra di Dios ta eksortá nos pa wòrdu hañá ku tur orashon i súplika tur ora bai den spiritu, sea alertá ku tur perseveransia, i atrobe, sea ku sano huisio i sobrio ku e propósito di por hasi orashon. Aki e salbaguardia di e kristian ta, nan protekshon meimei di e peligernan ku ta rondoná nan kaminda. Review and Herald, October 11, 1881.